dalai kheno kha nango kha dukho ngo jung 2023 ni election o chini tipramo thanengoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu hnai bui jotono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui yakonai bo phatar haste o thangka Shillong hai jaga o thangai bo thangnai 26 tarik o bo 3 tala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok yaba damage ngai thangka aboni yagulo miyawo phung 10 ta jorao bini lakma arikha bini omang kuthino paithak ni nairung nainani bagui bini nok nukhung ni bini buma bini bukha bihik bai nalai bini mang kuthino nai jungta kifili dong je thuimani ebakhe o thuijangai thai bojiga bo Molaya omo 45 Kamalpur constituency bai khorjak mola